Jotono lamsogo jora chini Jora News no nai tongnai tabuk tei bukhuk song, hwnkhe chwng tini Tipra Idol season 2 final ni bagwi tini no reels rwkha. Yang norok nukkhwna chini Pulse Maiti Reang no, bo tini final o sogwi kha, hwnkhe chwng bini khuktwi chwng kok kisisa khwnalaiano, bahai wngkha bini bo jehetu final sogwi bwswk jora tei bo tabuk proud feel rok chwng bini khuktwi khwnalaiano. Bwskangni salogo bo hai khe rok rwchapno chwng bini khuktwi ni kisa sinilaiano. Puilano lamsogo chini Jora News o. Bahai wngkha sakha tini ni je Tripura Idol season 2 khlaimani nwng to final o sogwi kha. Ani bo kaham khe ma tongkha, final o sogwi mani. Hingkhe ani swrwngma rok onek kosto phaikha, kosto onek se phaikha. Ang khwna o final exam tongo. Khwna? Ang khwna tao thangwi porina se nangnani. Hingkhe ang porikha, ang bagwi ang gano focus khaimaliya, so tini sachen ji tinta gan rwchap saba. Haiphano ang koroi akhung rwchapkha, tobo ang bwskango teibo kaham khainani ang chesta khainani. Acha, tini jehetu nwng o jaga rwchapkha, nini dolo kwbangma tikiliya wngkha, nwng borok khe tamo kok rok kwchanai? Bongno bwskango muchungo. Borok bo singer kaham no, onek se kaham. Tobo mane chwng oro to competition bai thanai, baksa to thanai, baksa kwlainai. Hinkhe aro kha baiya kari chwng jotono rwchap lainai, chwng jotono singer, jotono equal hai se ani bagwi hinkhe jotono equal no, judge rok bai bo equal no wngna. Hinkhe haphano mane o jaga kha rok yakarwi mane sinijagwi no tongkha ba rwchap lainani amo no koinani. Acha, nini kami bo jaga? Ani kami Khapung Phaikara, Konpui bo hinjago. Kanchanpur. Khe nwng tabuk Agartala da tong? Agartala no tongo. Acha. Khe jehetu tabuk oro nono tini audience kwbangma yak khorok lai support khailai khe nwng borok bagwi khe tamo kok kwchanai? Ang bong bagwi sana muchungo. Ang bongni support kwrwi hinkhe ang aswk jora teibo soklai manglak khamu. Bongni hamari, bongni hamjakma bagwino ang oro tabuk final o sogwi kha. Hinkhe ang bo bongni je bongno teibo khnatok tok khai ang khnarina bagwi try khaiyani. Aboni sana muchungo. Tini judges rokni bisingo sabo nono mark kwbang rwui kwplai khaikha? Mark kwbang rwui amo le ang saimaliya. Jotono rikha hwnkhe kebo le aswk mane khaiglak. Jotono equal mani kom thung kwbang thung equal. Hwnkhe kwrwngwi tongdi, omo hai kheno chwng bwskang salo bo bai chwng kwrwng lai phiyano chini Pulse Maiti Reang bai, norok bini rwchapmung rok khna khna. Hwnkhe tini ni mangpili se tini khnai jotono haino hai sanja kaham.